Tini actually chini Khumulwng, o Khumulwng amchaio ba bazar ni hoite chwng kaisa peaceful rally khai tongo. Chini peaceful rally omono meaning chini amchaini joto lukurokno chwng oro, chini oro kwbangma tamo hai bono samung sitra khainai rok. Haiya khe o amchaino tini je peaceful tongmani, obono violence khaina bai ekta chesta choli tongo. Aboni bagwi chwng amchaini lukurokno jotono sana muchungo ba chwng bono koina muchungo ba chwng bai baksa dola dola phainani bagwi chini o Khumulwng amchai ba Takarjala area mo peaceful tongnani bagwino chwng tini omo chini je rally, peaceful rally. Haiya khe jara tini oro themrang hinwi mano chwng, kwbangma political influences je themrang rok tini hai dino Khumulwng amchaino kwbangma somoi chini flag, banner, festoon omo hai rok chirjagwi tongo. Aboni bagwino chwng obono chini area no chwng, Khumulwng no chwng busulwng khaina muchungya. Khumulwng, Khumulwng chwng tona muchungo. Aboni bagwi chini peaceful rally tini o chwng oro khainai. Tei oro phai manjak phaikha chini Honorable MDC tongo, borom gwnang Ganesh Debbarma. Tai ex CEM tongo, borom gwnang chini ata okra Buddha Debbarma. Tai chini kwcham EM tongo, chini okra Chandrodoi Rupini. Tai joto chini sikla rok tongphai o jaga o, tai chini zonal chairman, sub zonal chairman, tai joto vice chairman rok. Actually, chwng chini sana muchungkha mo si. मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, जब जब बाहर का एक बड़ा लीडर आते हैं, जब जब बाहर का बड़ा लीडर आते हैं, तब तब ये खुमलुंग में कुछ ना कुछ इंसिडेंट होता है। कुछ ना कुछ मतलब क्या होता है, कोई flex banner, festoon, ये तोड़फोड़ किया जाता है, पार्टी ऑफिस को तोड़फोड़ किया जाता है। और जो लास्ट टाइम में यहाँ पे एक बड़ा लीडर आया था, तब भी ये हमारा ताकरजोला का अंडर में एक आईजीजीएल में एक बॉम्बिंग किया गया। तो उसका पहले एक दिन का पहले भी अपना जो ताकरजोला में एक बड़ा लीडर आया था, त्रिपुरा का एक बड़ा लीडर आया था, एक पार्टी का प्रेसिडेंट आया था, उसमें भी एक दिन पहले तिपरा मोथा का जो गरुआ एक सभा होता है, सभा में उन लोग बॉम्बिंग किया है। तो जब जब बाहर का लीडर आते हैं, तब तब ये इंसिडेंट होता है। तो मैं अपील करना चाहता हूँ लोगों को, ये बाहर का लोग तो आएगा जाएगा, लेकिन हमारा जो लोकल है, लोकेलिटी है, हम तो एक दूसरा का यहाँ पे रहना पड़ेगा हमको। तो मैं अपील करना चाहता हूँ, जो यहाँ का लोकल है, ये हमको समझना चाहिए। बाहर का लोग आके हमको जो भी बोले, हम उसमें पड़ना नहीं चाहिए। लोकल में हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। एरिया का एमएलए होने के नाते मैं यही अपील करना चाहता हूँ, अपना एरिया में, ये ताकरजोला कॉन्स्टिट्यूएंसी में कम से कम ये हम पीसफुल रखना चाहता हूँ। और लोगों को ये मेरा ये मैसेज यही रहेगा, हम दूसरा का बात सुन के, दूसरा का इंस्टिगेशन मिलके कोई किसी का मारना, कोई किसी का फ्लैग, वो तोड़फोड़ करना, पार्टी पे तोड़फोड़ करना, ये जुर्म है, ये जुर्म है, ये कानूनी उसमें भी कार्रवाई होगा। और मैं जो जो मिसक्रिएंट है यहाँ पे, जो हर दिन वो लोग रात में घूम के ये एरिया में एक अशांति फैलना चाहता हूँ, और उन लोगों को भी हम पुलिस के साथ बात हुआ और उस लोग को जल्दी जल्दी उसको पकड़ के वो जो एक्शन है, उसका जो कानूनी कार्रवाई, कानूनी जो उसको जो कार्रवाई होना चाहिए और उसको पनिशमेंट जो देना है, उसको देना चाहिए बोल के हम आज यहाँ पे खुमलुंग में एक पीसफुल रैली का हम ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। Tabuk Dukmali hatini simi rally bwswk jora tongnai? Chwng actually omo Dukmali hatini simi chini Riyang Chumni Saslang hati. Oro chwng move khaiwi ayang Kulimura chwng thangnai. Chini obono chini naimung obono naidi. Chwng sai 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 tongo. Chwng Tipra Motha rok chini Bubagra netritwe chwng peaceful nainai rok. Ar Khumulwng, o Khumulwng o Takarjala o san thaka hwnkhe Tipra Motha oro 90%. Tai 10% obo borok rok tini osanti khainani bagwi chesta khai tongo. Obono chwng kunino local basi hisabwi chwng omo khainani diya hai se. Ar nono ata hinwi saka je jephuru phatarni kotor leader rok phaio, o Khumulwng kuch na kuch, mane kun na kun incident wng hai se. O dui din swkang bum khitarjak kha, amoni swkang khitarjak kha, amoni swkang norok jotono khna khna ki ek sapta swkang pura dagai thaisi. Ekta political influences je cadre, chwng sai sai saiman tongo borok cadre ekta party ni banner o samung khai tongo, chwng police no ekdom pura information soho rijak, kintu police tini sa jora kunu action kwrwi hai se. Kunu action kwrwi. Government ni against tini chwng oro area o santi tongnani bagwi appeal khaio, lukurokno jotono chini o peaceful o lukurok jotono support khai tong ebong dole dole pale khai chwng omono chwng ma kasulainai hai. BJP ni mafia hai hai. Hai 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 hai. Development ni samung kasumano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP ni government development samung kasui manglak. Manglak, manglak. BJP ni government development samung kasui manglak. Manglak, manglak. BJP ni government hai hai. Hai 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 hai. BJP ni government hai hai. Hai hai. BJP ni gunda raj choliye. Choliye, choliye. BJP ni mafia raj choliye. Choliye, choliye. BJP ni mafia raj choliye. Choliye, choliye. Khumulwng khe tong tang mana khnai. Mana khnai, mana khnai. Khumulwng khe tong tang mana khnai. Mana khnai, mana khnai. Khumulwng khe tong tang mana khnai. Mana khnai, mana khnai. Choba choliye. Khumulwng khe gunda mafia choli manglak. Sikok hai khe horo ongkhormani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Sikok hai khe horo ongkhormani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Dagai hai khe buini rang sekmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Dagai hai khe dagai dagai thangwi rang sekmani bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Oi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Oi choba cholinai. Cholinai. Gunda mafia hai, hai. Hai, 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 hai. BJP ni gunda mafia bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Gunda mafia bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP ni gunda mafia bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Gunda mafia. Choba cholikha, cholikha, cholikha. Gunda mafia bondo ma khainai. Mana khnai, mana khnai. Saka tamo BJP ni rang khamna bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Development ni samung kasui manglak. Manglak, manglak. Saka tamo development samung kasui manglak. Manglak, manglak. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. BJP ni Tipra Motha ayuk lokthung. Area o tong kwchang tongnani bagwi dole dole phaibai de. Area o tong kwchang narwknani bagwi o takhurok phaibai de. Choba cholinai. Choba cholinai. Gunda raj hai hai. Gunda mafia hai hai. Gunda mafia hai hai. Khumulwng tong kwchang dermano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Khumulwng tong kwchang dermano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Khumulwng jaga jaga gunda khlaimano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Khumulwng jaga jaga rang khamano bondo ma khainai. Khumulwng mafia gunda choliye. Choliye, choliye. Khumulwng mafia gunda choliye. Choliye, choliye. Mafia gunda hai hai. Hai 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 hai. Mafia gunda hai hai. Hai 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 hai. Mafia gunda bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP, BJP gunda nawi gunda mafia gunda bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Oi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Oi choba cholinai. Kung phale rang khamano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. O takhurok BJP ni bondo, BJP kung phale jaga rang khamano bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Oi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Oi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Area tong kwchang mana khnai. Mana khnai, mana khnai. Area tong kwchang mana khnai. Mana khnai, mana khnai. Oi choba cholinai. Cholinai, cholinai. Oi choba cholikha. Cholikha, cholikha. Oi choba cholikha. Cholikha, cholikha. BJP. Gundalaj Khumulwng area o choli manglak. BJP ni koyekjona mafia gunda khainai bondo ma khainai. BJP ni gunda koyekjona bondo ma khainai. Gunda bahini hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Gunda bahini hushiyar. Hushiyar, hushiyar. Gunda bondo ma khainai. BJP ni borok no BJP ni phai chimano bondo ma khainai. Oi ki chola. Gunda mafia raj choliya. Thenta khaibagi choliya. BJP ni thenta ko chawa choliya. BJP rokni, BJP kormi rokni thenta khaiba jaga choliya. Tipra Motha. Choba cholikha. Choba cholikha. Hai, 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 hai. BJP ni kormi rok Khumulwng amchaini bondo ma khainai. Choba cholinai. Choba cholikha. Dukmali hatio Tipra Mothani wngwi chwng oro peace hai khe tong kwchangni rally khlainani thang tongo. Tamni bagwi rally hinkhe o Khumulwng hai khe chwng Takarjala, Pekuajala o area o je khoroknwi khoroktham mafia rok sikok hai khe dagai hai khe jaluk soka. Obono kasunani bagwino sawi bo case rwui police rok kuno arrest khaiya. Oboni bagwino chwng public rok thino obo sai man rwnani naio je area o borok osanti khaijaka. Salo hwnkhe thuo, chuak nwngo, drugs chao, horo hwnkhe buini nok nogo thangwi borok samung hamya khaio. Nukha chwng haino, o swkango chwng oro IGGL ni samung khlai tini, aro buwi tai buini o je minor jeta chini wngkha ATM khlai tongma, aro bo thangwi borok 30,000 rang ma rohormani. Abo bai simi paiya, Ratanpuro thangwi dui bar, chini party office kwcham tongmani, abo kuno use khaijak, abono poito borok swbai walaijak kaijak logi sanmani. Tai Maharaj phainani swkang, salsa swkang, jara flag khaimani, aro flag chirimani. Obo hai kheno chini o Khumulwngo bo, obo BJP bai Tipra Mothano walai rwna bagwi chwng tini oro bo khnakha, chwng oro police rokni bisingtwi khnakha. Oro bo BJP ni je miyani mukhyamantri phaimani, mukhyamantri oro je banner festoon joto rijak tongmani abo swbaiwi kwlang thangkha, abo Tipra Mothano blame khainani bagwino obo khe chal choliwi tong nugo. Boni bagwino ang sana muchungmani, o mukhyamantri Khumulwng area phaikha hwnkhe abo boda dagi na borok da bomtwi khe khlai abo saimaya nukha chwng. Oro tei se chwng IGGL ni samung khaina thangtene thaini bum phatiri kwlangjak kha. Aro no officer rok phone khai chwngno horni 11:30, 12ta omo hai phone khai chwngno jano kha. Omo hai kheno jodi continue area tongkha hwnkhe obo ek kothai chini borok rok dera lainai kha. Oboni bagwi chwng sana muchungmani area tong kwchang narwknani bagwi obo chwng political khainai chini bagwi simi daiya. Oro area tongnai joto borokni dai tongnai. Boni bagwino tong kwchang tongnani hai khe chwng obo hai borok hamya tongnai rokno kasunani para area rogo kasunani abono chwng jotono chaitok nani tini ni tong kwchang rally ni bagwi tini obo chwng tini o jaga o rally khlai.